Сәлеметсіздер ме, қымбатты достар. Бүгін бізде 57-ші сабақ, бұрынғы өткен шақ 2, давно прошедшее время 2. Или как сказать по-казахски оказывается 2. Чтобы сказать по-казахски оказывается по-другому, также используется формула глаголов бұрынғы өткен шақ. Только вместо суффиксов ған-ен, қан-кен здесь используются аффиксы деепричастия «ып», «эп», «п» плюс личные окончания. Для твердой основы «пн», «сын», «сыз», «т», для мягкой основы «пн», «сын», «сыз», «т». Данная конструкция означает действия, которые произошли в прошлом. Сұрағы не істепті? Вопросы «что делал», «что сделал». Эти вопросы, так же, как и в первом случае, обретают оттенок заинтересованности говорящего и переводятся на русский язык как «что интересно он делал или сделал». Барыпты, оказывается, ходил, көріпті, оказывается, видел, қарапты, оказывается, смотрел. Жіктелуі, спряжение. Мен айтыппын, сен айтыпсың, сіз айтыпсыз, ол айтыпты. Мен көріппін, сен көріпсің, сіз көріпсіз, ол көріпті. Я, оказывается, говорил, ты, оказывается, говорил, вы, оказывается, говорили, он, оказывается, говорил. Я, оказывается, видел, ты, оказывается, видел, вы, оказывается, видели, он, оказывается, видел. Көпше түрінің жіктелуі, спряжение множественного числа. Біз іздеппіз, сендер іздепсіңдер, сіздер іздепсіздер, олар іздепті. Біз барыппыз, сендер барыпсыңдар, сіздер барыпсыздар, олар барыпты. Мы, оказывается, искали, вы, оказывается, искали, вы, оказывается, искали, они, оказывается, искали. Мы, оказывается, ходили, вы, оказывается, ходили, вы, оказывается, ходили, они, оказывается, ходили. Примеры предложений и диалогов оставляем те же, что и на предыдущем уроке. Получается формула разная, а значение совершенно одинаковое. Итак, біздің қалаға жаңа автобустар келіпті. Оказывается, в наш город прибыли новые автобусы. Түнде тауда қар жауыпты. Ночью в горах, оказывается, выпал снег. Есіме түсті, біз оларға шақыртуды өткен айда жіберіппіз. Я вспомнила, оказывается, мы отправили им приглашение в прошлом месяце. Стамбулдағы Димаштың концертіне менің досымның қызы барыпты. Ол сонда аспирантурада оқып жатыр. Концерт әдеттегідей керемет өткен. Оказывается, дочь моей подруги сходила на концерт Димаша в Стамбуле. Она там учится в аспирантуре. Концерт прошел прекрасно, как обычно. Диалог мысалдары, примеры диалогов. Сен бүгін ерте келіпсің ғой? Я, бүгін жолда кептеліс болмады. Ты сегодня, оказывается, приехал рано. Да, сегодня не было пробок на дороге. Сен бүгін жеңіл киініпсің, тоңбайсың ба? Жоқ, тоңбаймын, суыққа үйренгенмін ғой. Ты сегодня легко оделась. Я вижу, или оказывается, не замерзнешь? Нет, не замерзну. Я привыкшая к холоду. Сіз маған телефон соғыпсыз. Қауырт шаруа шықты ма? Жоқ, қате түсіппін. Вы мне звонили, оказывается, что-то срочное? Нет, ошибочно попал. Точно так же, как и в первом случае, вопрос «не степты» имеет оттенок заинтересованности говорящего. Давайте рассмотрим примеры вопросительных предложений. Арстан машина ұтып алып еді, не степті? Сатамын деген, өзінің екі машинасы бар ғой. Арстан выиграл машину. Что он интересно сделал? Сказал, что продаст. У него же 2 машины. Асан заң немесе тарих факультетіне түсем деп еді. Не істепті? Заңды таңдады. Асан говорил, что поступит на юридический или исторический факультет. Интересно, что он сделал? Выбрал юридический. Амина қалай билепті? Сабақтарын жіберіп алды ғой. Өте жақсы биледі. Ол дарынды қыз ғой. Как интересно танцевала Амина. Она же пропускала занятия.
Очень хорошо танцевала, она же талантливая девочка. Дорогие друзья, если вам понравился урок, ставьте лайк, подпишитесь и оставляйте комментарии. Заранее благодарю вас.